Arkadaşlar merhaba. Yeni bir keklik videosuna tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ekrana bir keklik sesi bırakıyorum. Hep birlikte kekliğin sesine kulak verelim. Maşallah, bal gibi sesi var. Arkadaşlar bu kekliğin sesi güzel değil miydi? Maşallah çok güzeldi. Ben çok beğendim. Şimdi başka bir keklik sesi bırakıyorum. Bakalım bu keklik nasıl ötecek? Bunun nasıl bir ses tonu var? Nasıl ötüyor? Hep birlikte şimdi sese kulak verelim. Arkadaşlar bu keklik meşe ağaçlarının içindeydi. Her taraf meşe yaprakları, yerdeki kuru yapraklar sonbaharı ifade ediyor. Keklik de maşallah çok güzel ve sesi de çok güzeldi. Birbirine uyum sağlamıştı. Şimdi ekrana başka bir keklik sesi bırakıyorum. Bakalım bu videoda keklik nasıl ötecek, nasıl bir ses tonu var. Sizinle birlikte izlemeye devam edelim. Evet, şimdi yavaşça başka görüntüyü ekrana bırakayım. Bu kekliğin sesi o kadar güzel değildi. Ben beğenmedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Baştan sona izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Videoyu beğenelim. Videoyu paylaşalım ve kanala abone olalım.